Genderete korwase kaunti ya Nyamira nigo omo director korwase factory ya Kibirgo yotoka se wadi ya Bunyamatute bunge ya West Mugrango abeirega kubeka amasakaraye asalire ira yogo cia kurwa bokorera iborobya irogo kinia oboremya sekemeri yechae onyeka go ciago chorwa koba omo director ase factory yo chingakie choni go igatia baremi abo bakonye cha yabase factory yo babere bakorie ira na nigo barache kumubwatia na kwenekia buna oberega ko ira libaga ase kirugekyo eliyo kobaenekeria obokorero byabo gokinia rigesa ase kemeri giechae cyarere ko ruwororo yaje factory mapema munabona yakire bono ga yaitire igo turoche na gashimbu yako tokorera tigatokorere gashi bakama tukandoshi ago matukaya waka ere alitaye ntumuritaye buno mwana omuntu igo namba yani ere KP22 tuwe ndanga Mondo Mbego namba yane KP73 namba 16 uburemi bwabere bogo kitanda kurumaega lakini gesa forms cyachete mo director to Nelson Yonduko nyanja buno mo chairman yamo ne timu ya Ebanyoro factory igeto gote abanga tumwakire tikura na indwanye ngiko nyarikana timu iyo nsira nera to korre myake yetatu ndega hasi kiagere gas bakorete ningia na botora isi kuskapya omulemi goki ebesa ya sukuko kobwa mono Act 2020 ya reko by implemented ya wekere bine binga seko ebine bibya rusutibo bona kiagara taba mito bakabala ukabari chikura bono amachika yende konyatara by implemented korengera rikwanza July karbo era robs do ya implement kuna bona kama kiabo KDDA managing agent iko ila 2.5% asoba kukorera biashara lakini bono wanza July yego chikuira 1.5%. So 1%